Tvei tapir Noregi, hver svona fyrstu viðbrögð eftir leikinn? Bara, bara, allt í lagi. Eða þú veist, þið sækina að tapa á svona, en hérna, mér varstu bara, við erum með svona ákveðin kraft allan tíman og gást ekki upp og hérna, það vorum að reyna, vorum nálætt í svona, komnar á síðasta þriðungu, við náðum samt ekki að setja marki, en hérna, ég bara mjög ána með leikinn. Fimm að spila sem fyrsta leik, hvað gerir, fyrsta sinn sem þið farið til Erlendis í janúar, hvað gerir svona verkefni fyrir ykkur sem leiðið og bara hópinn? Hjálpar okkur að taka næsta skrif. Hvað eru fimm leikum sem byrjuð, fengu sem fyrsta leik og bara skiptir óslega miklu máli fyrir okkur upp á breiddina. Bara fyrir þær að koma inn, sjá hvernig bæði hópurum virkar, hvernig við erum að vinna bara saman og og já, hvernig liði virkar sem heild, bara bæði leikmenn og starfsmenn og hérna og hvaða kröfur eru ætlaðast til af leikmenn sem koma inn. Þannig að þetta bara frábært tæki fyrir þær. Landsleik nr. 70 hjá þér, jafnar pabbaðinn, hvernig svona tilfinningin? Hún fín, sko, að hérna, ég var búin að segja pabba, eða pabbi sagði að hérna, þegar ég fyrir yfir hann þá þarf ég að bjóða hann út að borða. Ég stendu það þegar ég kynntu fagur.